Nú hefst fyrsti hluti málþingsins um fullveldi og ég vil biðja þáttakendur í þeim hluta að ganga hér upp á svið. En það eru þau Stefanía Óskarsdóttir, dósent í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands, Bjarni Már Magnússon, dósent við lagadeild Háskólans í Reykjavík, Silja Bára Ómarsdóttir, dósent í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands, Davíð Þór Björgvinsson, dómari við Landsrétt og rannsóknarprófessor við lagadeild Háskóla Íslands, Guðmundur Jónsson, prófessor í sagnfræði við Háskóla Íslands og Valgerður Bjarnadóttir, fyrrverandi alþingismaður, en hún var einnig formaður þingmannanefndarinnar sem undirbjó þingsályktunartillögu um þjóðaröryggisstefnu fyrir Íslands. Verið þær hjartanlega velkomin í þessa ágætu sófa. Gerið þið svo vel. Nú, við byrjum þennan hluta eins og alla hina núna síðar í dag á tveimur stuttum erindum og það er Stefanía Óskarsdóttir sem að ætlar að flytja erindi sem hún kallar ríki og samfélag þjóða og síðar mun Bjarni Már koma hingað og flytja velta því fyrir sér hvort það sé eitthvað sem ógni fullveldinu. Og að þessum erindu loknum að þá mun Silja Bára taka við umræðustjórn og gerðu þið svo vel. Takk. Komið í sæl. Ágætu tilheyrendur. Hvenær varð Ísland sjálfstætt ríki? Svarið við þessari spurningu vefst fyrir mörgum. Og það er ekki síst vegna þess að orðið sjálfstæði hefur svo sterka þjóðernislega merkingu í almennri umræðu á Íslandi. En í skilgreiningu á ríki í stjórnmálafræði og þjóðarétti sem að ég kem inn á hér á eftir, er lýsingarorðið sjálfstæður merkingalaust og ekki að finna. Svarið við spurningunni það hvenær Ísland varð að sjálfstæðu ríki er auðvitað 1. desember 1918. Baráttan fyrir viðurkenningu á rétti Íslands til að stjórna sig sjálft hafði þá staðið yfir í rúm 70 ár. Á þeirri leið voru margar merkar vörður, ekki síst þjóðfundurinn 1851, sem hafnaði því að danska stjórnskipunin sem hafði tekið gildi 1849 næði til Íslands. Annar stórmerkilur áfangi var auðvitað stjórnarskráin 1874 sem að veitti alþingi löggjafarvald í sér íslenskum málum og síðar innlend framkvæmdavald 1904. Eftir það tóku við samningaviðræður stöðu Íslands og Danmerkur sem að lauk með uppkasti að sambandslögum 1908. Í þessu uppkasti að þá var ríkisborgarrétturinn sameiginlegur með Dönum og Íslendingum. Ísland átti ekki að var sér fána, ekki var sérstaklega kveðið á í textanum að Ísland væri fullvalda og konungssamband, utanríkismál og varnamál átti að vera sameiginleg aldur og ævi. Það var að þessum ástæðum sem uppkastinu var hafnað í kosningum, alþingiskosningum. Hríð lá þá niðri samræður við Dani þessi mál, en þráðurinn var tekin aftur upp 1918 þegar fyrri heimstyrjöldin var það bil að ljúka. Sambandslaga samningurinn var svo undirritaður í júlí 1918. Samkvæmt honum, fyrstu grein samningsins, voru Danmörk og Ísland sögð fullvalda ríki í sambandi sama konung. Sambandi Danmörkur og Íslands var þjóðréttalegt en ekki ríkisréttalegt samband. Það þýtti með öðrum orðum að hér var að ræða tvö fullvalda ríki sem gerðu samning sín á milli en ekki samningur á milli svæða innan sama ríkis. Ríkisborgarrétturinn var ekki sameiginlegur en það voru þó ákvæði jafnrétti eða jafnréttis ákvæði svo kallaða. Meðferð utanríkismála var í höndum Dana en í umboði Íslendinga og landhelgisgæsla var jafnframt í höndum Dana þar til annað yrði ákveðið. En Ísland gerði samninga fyrir eigin hönd og hægt var að segja upp samkomulaginu eftir 25 ár þó að uppsagna ákvæðin væri mjög stíf. Jafnframt sendi Danmörk út tilkynningu til alþjóðasamfélagsins að Ísland væri fullvalda ríki.
Þar með var Ísland orðið að ríki í alþjóðasamfélaginu þótt að vera lítið og veikburða. En hvað það sem ríki hafa? Í skilningi stjórnmálafræðinnar og alþjóðalaga hafa ríki ákveðin einkenni. Þau hafa íbúa og afmörkuð landamæri, þau hafa stjórnvöld sem fara með stjórn innan landamærana og ríki eru fullvalda. Það þýðir að þau hafa getu til að halda upp í stjórn á tilteknu landsvæði og þau hafa viðurkenningu annarra ríkja á þessari stjórnsinni innan landamærana. Fullveldi felur því í sér tvær víddir, annars vegar innlendu víddina sem getan til að halda upp í stjórn innan lands og erlendu víddina sem viðurkenning erlendra ríkja. Ef við tölum getuna til að halda upp í stjórn innan lands, að þá byggir hún á samþykki þegnana, en auðvitað einnig þvingunar úrræðum svo sem her- og lögregluvaldi og skilvirku dómsvaldi. Eftir að lýðræði tók að þróast, hérlendis sem erlendis, þá jókst mikilvægi samþykkis þegnana, en þvingunar úrræði eru að sjálfsögðu alltaf einnig til grundvallar og í bakgrunnum. Og lýðræði færði líka almenningi vald sem breytti verkefnum og skildum ríkisvaldsins. Þannig hafa skildur og verkefni nútíma ríkja aukist mjög. En hver eru þessi verkefni? Jú, þau eru að viðhalda stuðningi við stjórnarfarið, starfa í anda vilja meirihlutans, þau eru að veita ýmiss konar sameiginlega þjónustu, tryggja öryggi þegnanna, forða vá og ýmsu tagi. Svo sem stríði, kom í veg fyrir glæpi, heilsuvá, náttúruvá og veita félagslegt öryggi. Vandi sem að ríki glíma við eru ýmist að innlendum og erlendum toga og kalla því oft á alþjóðlegt samstarf. Alþjóðlegt samstarf eykur þannig oft getur ríkja til að sinna verkefnu sínum. En í einhverju tilvikum felur alþjóðlegt samstarf í sér framsal valds úr landi til að setja reglur sem skuldbinda samfélagið. Fórnarkostnaðurinn er þá talin lítill í samanburði við ávinningin. Ókosturinn er hins vegar sá að valdi til ákvarðana fjarlægist almenning og getur þannig grafið undan samfélagssáttmálanum. Slíkt alþjóðlegt samstarf hefur gengið hvað lengst innan ESB. Og það verður þetta nefna ýmis dæmi um það. En gefst ekki tími til þess hér því að tíminn að renna út gerir það fyrir. En þeir sem að hafa áhyggjur af fullveldinu í alþjóðlegu samstarfi eru í rauninni að hafa áhyggjur af þessu lýðræðislega grundvelli ríkisvaldsins, fremur en getu ríkisins til að stjórna og veita öryggi. Þeir hins vegar sem eru mjög fylgjandi alþjóðlegu samstarfi segja að það sé til bóta því að það auki getu ríkisins til að veita íbúanum það sem þeir vilja og óska. En hefur Íslandi tekist að verja fullveldi sitt sem það fekk árið 1918? Í stuttu máli þá er svarið já. Íslandi hefur tekist að viðhalda innlendri stjórn, en verkefni ríkisvaldsins hafa aukist mjög umfangi á þessum árum sem liðin eru. Ísland hefur leitast eftir alþjóðlegu samstarfi til þess að auka getu sín á ýmsum sviðum og tryggja öryggi sitt, meðal annars gengið til alþjóðlegra samninga, gengið í NATO, gengið í EFTA, gengið í EES og Sameinuðu þjóðirnar og fleira. En það hafa þó verið ákveðna áhyggjur og varðandi fullveldið í tímana rás, ekki síst með inngöngun í NATO og samningnum með Evrópska efnahagssvæðið. Koma Bretahers ára 1940 var líka ákveðið brot á fullveldi Íslands og einnig mætti nefna viðbrögð Breta þegar Íslendingar ákveða færa út landhelgina 1952 og 59 og svo íslensku efnahagslögsöguna 1972 og 75. En ég læt hér staðan numið og gef orðið til Bjarna Más.